وصول تعرفيني فار بيري بزيان كيدشينا شاختا سيوخ بوز بسهر السيج تها أولمان سنة يكفر ما مزيات مالا دانشان Anam getdi sonra cavan qardaşım Səhər axşam gecə gündüz Ey axdı gözdən yaşım Doğmalarımı itirmişəm Yoxdur ürək sirdaşım Dəyər verdiyim hər kəsi Aldı qutardı dünya Bir ağac idim bir kürəklə Kökümü qopardı dünya Yaxınlarımı əzizlərimi Dünya qəlbimə dağ çəkdi gedənlər geri dönməz daha Gözlərimi yollarda saxlamağı bacardı dünya Ümidlər arzular məhv olanda gümanlar qalır Xatirələrimizdə şəkillər, gözəl anlar qalır Axı niyə yaxşılar kötüb gedir, yamanlar qalır Ədalətli deyil, iki laldı, kördü, kardı dünya Bir ağac idim, bir küləklə kökümü qopardı dünya Yaxınlarımı, əzizlərimi aldı, apardı dünya Qəlbimə dağ çəkdi gedənlər geri dönməz daha Gözlərimi yollarda saxlamağı bacardı dünya Nə mal qalır, nə pul qalır, nə var qalır Nə dövlət, nə ev qalır, nə evlad qalır, nə ailə külfət
İnsana bir əməl qalır, bir qazandığı rəhmət Büküldü günah kəfənlə, soyuq məzardı dünya Bir ağac idimdir, kürəklə kökümü qopardı dünya Yaxınlarım, əzizlərim aldı, apardı dünya Qəlbimə dağ çəkdi gedənlər, geri dönməz daha Gözlərimi yollarda saxlamağı bacardı dünya Acidim bir küləklə kökümü qopardı dünya Yaxınlarım, əzizlərim aldı, apardı dünya Qəlbimə dağ çəkdi gedənlər geri dönməz daha Gözlərimi yollarda saxlamağı bacardı dünya Əl-insan izə dəxələ cənnə إذا وضع أول قدم في الجنة والله إنها ما ترجع صديق الخير فالك الخير اسمع أكلها دائم أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار أبشركم بشرى الإنسان إذا دخل الجنة إذا وضع أول قدم في الجنة والله إنها ما ترجع لأن الله عز وجل يقول خالدين فيها أبدا سئل الإمام أحمد متى الراحة يا إمام متى الراحة يا إمام أهل السنة والجماعة قال الراحة عندما توضع أول قدم في الجنة الله ترى ربما الملتزم يجد شيء من الضيق ربما المرأة الصالحة تجد شيء من الضيق ربما يجد مضايقة في دينه ترى يا غالي هذه الأرض ليست دار جزاء هذه دار ابتلاء تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا ترى يا إخوان نحن اليوم هذه الأيام في اختبارات ترى نحن من أول ما ولدنا إلى أن يقضي الله عز وجل هذا العمر سواء 60 سنة 70 سنة 30 سنة 20 سنة ترى نحن في اختبار ليبلوكم ما معنى يبلوكم يختبركم ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور يا إخواني الخمر اللي في الدنيا يصدع الإنسان بسببه الخمر اللي في الدنيا يضيع هذا الخمر عقله أما خمر الآخرة لذة للشاربين لا يصدعون عنها ولا ينزفون إذا شربت خمر الجنة ما يصدع راسك ولا يذهب عقلك لذة للشاربين والعجيب أنه ليس نهرا واحدا أنهار من خمر أنهار من خمر مو نهر واحد وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما
إلا قيلا سلاما سلاما. كيف سلاما سلاما؟ كيف إذا دخل المسلمون الجنة الملائكة تسلم عليهم وهم يسلمون على بعض؟ والله يسلم عليهم، تحيتهم يوم يلقونه سلام. إذا الله عز وجل سلم عليهم أهل الجنة يردوا على الله فيقولون اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. تدري يا شيخ منصور النار يسمعون لها إيش؟ تغيظا وزفيرا، سمعوا لها شهيقا وهي تفور. هذه النار أهل الجنة الله عز وجل يقول لا يسمعون حسيسها. يا الله يا الله، لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. المزيد رؤية الله يا رب، على الأرائك ينظرون إلى الله وإلى ما أعد الله عز وجل لهم من القصور والأنهار والحور. فمن أجل ذلك نريد أن نكون في هذه الدنيا من الأبرار. أزيدك يا شيخ منصور، إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. يا سلعة الرحمن لست رخيصة، والله من رخيصة مع هذا النعيم كله، والله برخيص، بل أنت غالية على الكسلان. شتان بين اللي يقوم صلاة الفجر واللي نايم، الكسلان ما يقوم. الجنة ما تأخذها كذا، جنة عروس ومهرها أهر النفوس، النفس تبغى تنام، لا أقوم صدري. اسمع يا سعود، أهل الجنة إذا دخلوا الجنة لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى، ووقاهم عذاب الجحيم. أبشركم بشرى، قولوا بشر. أهل الجنة يبتعد عنهم الكدر والنكد، لأن ربي يقول فرحين فرحين بما آتاهم الله من فضله. Eşki kitabım yeter artık yordu gözümüzü. Besti daha çekti hesabım, yudu bu gözyaşıyla gözümüzü. Bağlayan bu eşki kitabım yeter artık yordu gözümüzü. Besti daha çekti hesabım, yudu gözyaşıyla gözümüzü. Yine teklif, yine hasret, yine ayrı, yine gurbet. Ayrılığı derdi
hasretsiz. Delinin dermanı olur şair, bize kim malice etsin. Çare yarın gelişiydi şair, vaktinde gelmedi geçsin. Sense kalansan, ne kadar geçsem de uzaksan, ne kadar inansam da yalansan, ne varsan ne yok kimi yoksan, ben giderim sense kalansan, ne kadar geçsem de uzaksan, ne kadar inansam da yalansan. Bu ne sirdir, bu ne hikmet, olmaz olsun bu muhabbet. Ayrılığı derdini yâre şair, oy vefasızlar eşitsin. Ele bir söz de dokunsun gelbe, ağrını adına geçsin. Delinin dermanı olur şair, bizi kim malice etsin. Çare yarın gelişiydi şair, vaktinde gelmedi geçsin. Tükenmez aşk seylabim, gami hicran olan yerde öleydim keşke ey dünya, sana mehman olan yerde. Olan tek canı alsaydım, bu kadar izlimi çekmezdim. Dönüp bir taş olaydı ben kimi nalan olan yerde. Seni gördüm, bütün dünya gözümden düştü ey dilber. Olaydı gözlerim kör hüsnü ve heyran olan yerde. مولاي إني ببابك قد بسطت يدي، من لي ألوذ به إلاك يا سندي. مولاي يا مولاي. مولاي إني ببابك قد بسطت يدي، من لي ألوذ به إلاك يا سندي. حنان يا سلام يا رحيم ربي يا رحمن يا ملك حنان يا سلام يا قدوس ربي يا رحمن يا سلام حنان يا سلام يا مؤمن ربي يا رحمن يا مهيمن حنان يا سلام يا عزيز يا الله يا مالك الأقدار يا عالم الأسرار يا رب يا غفار أكرمنا يا الله رب يا رحمن يا خالق الأكوان
خالق حنان يا سلام يا بارئ يا الله ربي يا رحمن يا خالق الأكوان حنان يا سلام حقق لنا الأمان يا ربي فانصفنا بالفضل حاسبنا ولا تعذبنا وارحمنا يا الله ربي يا ودود يا خالق الوجود دعوناك في السجود عطاؤك بلا حدود يا مصور ربي يا ودود يا غفار ربي يا ودود يا قهار ربي يا ودود يا وهاب ربي يا ودود يا رزاق حنان يا سلام يا فتاح ربي يا رحمن يا عليم حنان يا سلام يا قابض ربي يا رحمن ربي يا ودود يا خالق الوجود دعوناك في السجود عطاؤك بلا حدود يا إله الكون ما لي غير بابك مفر أنت يا رب العباد ملجائي عند القدر إنني بالليل أدعو وفؤادي مطمئن واثق بالله أن المر حتما سيمر ربي يا ودود يا خالق الوجود دعوناك في السجود عطاؤك بلا حدود يا باسط ربي يا يا خافض ربي يا ودود يا رافع ربي يا ودود يا معز يا الله يا معز ربي يا ودود يا سميع ربي يا ودود يا بصير ربي يا ودود يا حكم يا الله ربي يا ودود يا خالق الوجود يا إلهنا أنت حسبنا نسألك يا الله تغفر الذنب لنا ربي يا ودود يا خالق الوجود دعوناك في السجود عطاؤك بلا حدود يا عدل ربي يا ودود يا لطيف ربي يا ودود يا خبير ربي يا ودود يا حليم ربي يا ودود يا عظيم ربي يا ودود يا غفور ربي يا ودود يا شكور ربي يا ودود يا علي ربي يا ودود الله يا كريم عطاؤك حفيظ الله يا كريم يا مقيت الله يا كريم يا حسيب يا الله يا جليل الله يا كريم يا كريم الله يا كريم يا رقيب الله يا كريم يا مجيب يا الله الله يا كريم عطاؤك تعرف النقصان ادعوه ليلا ونهارا ادعوه سرا وجهارا فإنه كريم فإنه كريم الله يا كريم عطاؤك عظيم الكون مفتقر إليك وكله بين يديك الله يا كريم الله يا كريم يا واسع
الله يا كريم يا حكيم الله يا كريم يا ودود الله يا كريم يا مجيب الله يا كريم يا باعث الله يا كريم يا شهيد الله يا كريم يا حق الله يا كريم يا وكيل تتعايش الأكوان بعطائه المنان عطاؤه دوما عظيم فوحده العاطي الكريم الله يا كريم الله يا كريم الله يا كريم عطاؤك عظيم الكون مفتقر إليك وكله بين يديك الله يا كريم الله يا قيوم يا الله يا واجد يا الله يا ماجد يا الله يا واحد يا الله يا صمد يا الله يا قادر يا الله يا إله الكون إنا قد أتينا خاضعين فاهدينا يا ربي نحو دينك الحق المبين تسعونها تسعون اسم هي من أسماء الله من أحصاها نجاه نجاه الله من النار يا مقتدر يا الله يا مقدم يا الله يا مؤخر يا الله يا أول يا الله يا آخر يا الله يا ظاهر يا الله يا باطن يا الله يا والي يا الله تسعونها تسعون اسم هي من أسماء الله من أحصاها نجاه نجاه الله من النار لا تدركه الأبصار لا تخالطه الظنون متعال في السماء ليس تراه العيون تسعونها تسعون اسم هي من أسماء الله من أحصاها نجاه نجاه الله من النار يا متعال يا الله يا بر يا الله يا تواب يا الله يا منتقم يا الله يا عفو يا الله يا رؤوف يا الله يا مقسط يا الله يا جامع يا الله الله يا مولانا يا مولانا يا مجيب دعانا يا مولانا اغفر خطايانا واحفظنا وارعانا وازدنا إيمانا يا مولانا وازدنا إيمانا يا مولانا يا غني الله مولانا Yeah.
حماك ليس لي سواك فأنعم علي بالعفو الجميل فأنعم علي بالعفو الجميل الله يا مولانا يا مولانا يا مجيب دعانا يا مولانا اغفر خطايانا واحفظنا وارعانا وازدنا إيمانا يا مولانا وازدنا إيمانا يا مولانا يا نافع الله مولانا يا نور الله مولانا يا هادي الله مولانا يا بديع الله مولانا يا باقي الله مولانا يا وارث الله مولانا يا راشد الله مولانا يا صبور الله مولانا ارزقنا يا ربي علما ويقينا واجعلنا عبادا لك شاكرين واهدنا صراطا لك مستقيما واغفر إن أخطأنا وإذا نسينا واغفر إن أخطأنا وإذا نسينا الله يا مولانا يا مولانا يا مجيب دعانا يا مولانا اغفر خطايانا واحفظنا وارعانا وازدنا إيمانا يا مولانا وازدنا إيمانا Şimdi gözlerinle bir cinayete kurbanım Yollarıma dikenler ölmüşler Artık anlamıyor vurmanı Ayaklarına kadar düşmüşken Geceleri kalan anılarımı bir de Kurşunları üzerime dökmüşken Kurtul derdimden Sen benden ben kendimden oh. Sen de sevmedin mi benim gibi Umutla günaydın deyip gecene doğmadın mı ay gibi Aklına gelmedin mi deli gibi Bu sürgün aklı başımdan çıkarıp atar Hüzün bir nehir gibi Akar da durmaz Bağırsan duyulmaz sesin Kanatmayan bulut Bir tırnak parçası umut Koparıp atsan da bir yüzü kopmaz Kafamdan at bunu İçimde gelmeye bir niyet var ama korkuyorum Çünkü pencerenizin altında yarım saat beklediğim Her günüm efkar senin dışında izlediğim tüm aşk filmleri reklam Sitem mi bu? Hayır aşk dediğim biz olur mu? Yokuş yukarı bedenim hep ne denir sonum bu? Cennete güneş ol başka türlü yok olurum Çünkü ben bir meleğin kanatlarına yük olurum Şimdi gözlerimle bir cinayete kurbanım Yollarıma dükenler ölmüşler Artık anlamıyor vurmanım Ayaklarına kadar düşmüşken Geceleri kalan anılarımı bir de Kurşunları üzerime dökmüşken Kurtul derdimden Sen benden ben kendimden oh. Bırakın kalsın her şey Bohçama ömür koydum Adını sayıklamaktan mı Dudaklarıma ölüm doldu Bir cinnet oldum
bir cennet oldum odana. Artık aşk değil de hayal koydum adına. Bırakın kalsın her şey, her şey. Yıkılmış her ne varsa, ne göle hayat ne kuşa ömür artık ağlamaksa. Sevda, aşk bu kalbe ağırlarsa, bırakıp giderim, almam artık adını ağza. Sevemem, koşamam, bilirsin sessizim hep, hissizim de karşına al. Kalbimin işsizi de, son gemi gitti ve kış rüzgarı esti bile. Soran olursa bu genç de eskidi de. Söndüm say öldüm ya da birkaç kere gömdün say. Gönlüm toy benim gördün. Kaç kere öldüm say, kaç fırtına aldı. Kaç dolunay kabus akan tüm yaşlarını. Bir günlük ömrüm say. Şimdi gözlerinle bir cinayete kurbanım. Yollarıma dikenler örmüşler. Artık anlamı yok kurbanım. Ayaklarına kadar düşmüşken geceleri kalan anılarını bir de kurşunları üzerime dökmüşken kurtul derdimden sen benden ben kendimden. Gözlerinle bir cinayete kurbanım. Yollarıma dikenler olmuşlar. Artık anlamı yok vurmanın. Ayaklarına kadar düşmüşken geceleri kalan anılarını bir de kurşunları üzerime dökmüşken kurtul derdimden sen benden ben kendimden o. Sanma bir gün seni kalbim unutacak. Kulaklarımı çınlat çünkü hissi yarım. Geceden geçti yarım.
Ne senden ne senden geçti canım. Bugün de güçlüyüm, sensizken düştüyorum. Gelirsen bağır güzeli ihtişamım güç duyarım. Sevmek gülünç değil, seversen aşk uyanır. Gülleri geçtim, ben karda aşk bulanım. Sen bana gelmesen de ben aşka aşık olanım. Kayıtan o adam kimi? İtti bu sevgi de bizi düşünüp yarattığım ne varsa da. İnanma ki düzelecek aşka zaman sevgide ne düzelttin ki? Yıkmaktan başka bizi bitiren bu savaşta. Susmaktan başka neyledim ettiğim yanlışta. Bu kadar mı sevdin? Daha dönme ne fayda? Ne günahım var benim sevmeyden başka? Daha dönme ne fayda, ne günahım var benim sevmeyden başka. Bitti giderim artık kapını çırpıp bu evden hayatından. Hayatından düşünme ki kayıtacağım. Her defa sene kayıtan o adam kimi? İtti bu sevgi de bizi düşünüp yarattığım ne varsa da. İnanma ki düzelecek aşka zaman sevgide ne düzelttin ki? Yıkmaktan başka
bizi bitiren bu savaşta susmaktan başka neyine dim ettiğin yanlış da. Bu kader mi sevdin? Daha dönme ne fayda? Ne günahım var benim sevmeyden başka? Bu kader mi sevdin? Daha dönme ne fayda? Ne günahım var benim sevmeyden başka? Günahı yoktur, bu canavarı ben özüm yaratmışam. Her defa ona
Sanma senden sonra başka birini seveceğimi. Sanma sensiz bir gün mutlu olacağım. Bir gün gelip de öldüğümü duyarsın, şaşırma. Biliyorum bu dertten öleceğimi. Biliyorum Leli, biliyorum. Biliyorum Leli, biliyorum.
Zaman gelir, hatırlatar yavaş yavaş olup itenler. Ve onda pişman olarak olan bitenden sonra bir faydası olmaz ki, kaydası olmaz ki sevmeyin. Kalar bize keder ve gam, gider bu ruh, kalar beden. Yara veren hele yar olmağın, ölü bakı var olmağın, ahı bele var olmağın. Var ne menas, var ne menas, yaşayım sensiz hayatım. Var ne menas, sensiz sonsuz hayatım. Var ne menas, durur an derdinle yatım. Var ne menas, var ne menas, var ne menas, yaşayım sensiz hayatım. Var ne menas, sensiz sonsuz hayatım. Var ne menas, durur an derdinle yatım. Var ne menas, var ne menas. Olmaz ki, kaydası olmaz ki gitmeyi. Kalar bize keder ve gam, gider bu ruh, kalar beden. Yara veren hele yar olmağın, ölü bakı var olmağın, ahı bele var olmağın. Var ne menas, var ne menas, yaşayım sensiz hayatım. Var ne menas, sensiz sonsuz hayatım. Var ne menası, dururam derdinle yatım. Var ne menası, var ne menası, var ne menası, yaşayım sensiz hayatım. Var ne menası, sensiz sonsuz hayatım. Var ne menası, dururam derdinle yatım. Var ne menası, var ne menası. Qaray, mana shu ikkinchi kupletida holatga kirib aytishingiz kerak. Uzr. Shuncha ham kech qolasizmi? Kechiring. Mayli, o'tiring tez-tez. Jaloliddin boshlaymiz. Amanetlerimi deyin, amanet mi deyin? Unut diye aldın, keçirin dedin. Vedalar anımı, vedalar anı. Ruyu saringa termunup kaldım. Yalgan vedalarga işanıp kaldım. Nahat bugün songe hatingni aldım. Vidalar anımı, vidalar anı. Cemi azarların yetmez mi diye ömrüm uvalsayı gitmez mi diye. Yetmez mi diye, yetmez mi diye. Bir gel azarların yetmez mi diye. Cemi azarların yetmez mi diye. Ömrüm uvalsaye gitmez mi diye. Yetmez mi diye, yetmez mi diye.
bir gün azerlerin gitmez mi diye. Uka, oyoq suyaklari shikastlangan. Davolansiz o'tib ketadi. Hozircha aravachada harakat qilib turasiz, xo'p? Necha yar ishqdan adadir dardima bir sening vasling davadir izimda necha yar ishqdan adadir dardima bir sening vasling davadir ashiqing sen deya mashud katadir vidolar anim Vidalar anı Cemi azarların Yetmez mi diye Ömrüm ular sayı Gitmez mi diye Yetmez mi diye Yetmez mi diye Bir gen azarların Yetmez mi diye Cemi azarların Yetmez mi diye Umrum ulan saye Yetmez mi diye Yetmez mi diye Yetmez mi diye Bir gün azarları Yetmez mi diye Yürek yüreğim geçe Müzletir kittin Süyek süyegim geçe Nur atıp gittin Yürek yüreğim geçe Müzletir kittin Süyek süyegim geçe Nur atıp gittin Mini şu halette Tüketip gittin Kaytma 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 Canı azarların yetmez mi diye Umrum uval zayi gitmez mi diye Yetmez mi diye Yetmez mi diye Bir gün azarları yetmez mi diye Qalaysiz? Yaxshi, o'ziz yaxshimisiz? Yaxshi bo'ldingizmi? Xo'sh, qayerlarni aylanamiz? Menimcha, u ana u joyga borganimiz yaxshi, xo'p? Menga turmushga chiqasizmi? Hazillashyapsizmi? Jiddiy aytyapman. Kerak emas. Nimaga? Men unashtirilganman. Nimaga shuncha vaqt? Nimaga men? Mana shu ahvolga tushishingizga men sababchiman. Vijdonim qiynalgani uchun sizga yordam beryapman. O'rtamizda boshqa hech narsa bo'lishi mumkin emas. Menimcha, boshqa ko'rishmaganimiz yaxshi. Yaxshi qoling. Jamo azarlaring yetmasmi deyay? Umrim muazzaye ketmasmi deyay? Stop. Syomka tugadi. Hammaga rahmat. Aliyek.
Mana bu omonatingizni. Olib qo'ying. Buni endi menga keragi yo'q. Dalgalarla kayna karış.
ona bir hayat nə elənə belədi Dedilər unut onu, axı sonu tələdi Birinə doludu, birinə boşdu Yaşayır öz işidir ki, mən necə xoşdu Onun adı həyat, tanı onu tanış ol Belə ki verilir bir adama iki yol Bir üzü ağdı, qaradı bir üzü Mənə göstərib hər üzünü yer üzü Bu həyat çox yordu məni Ürəyimdən vurdu məni Hərə bir cür qırdı məni Öz-özümdən ayırdı məni Bu həyat Bu həyat çox yordu məni Ürəyimdən vurdu məni Hərə bir cür qırdı məni Öz-özümdən ayırdı məni Bu həyat Belədi. Dedilər unut onu, axı sonu tələdi Birinə doludu, birinə boşdu Yaşayır öz işidir ki, mən necə xoşdu Onun adı həyat, tanı onu tanış ol Belə ki verilir bir adama iki yol Bir üzü ağdı, qaradı bir üzü Mənə göstərib hər üzünü yer üzü Bu həyat çox yordu məni Öz-özümdən ayırdı məni bu həyat Bu həyat çox yordu məni Ürəyimdən vurdu məni Hərə bir cür qırdı məni Öz-özümdən ayırdı məni bu həyat Benim hayatım
sabah çar eyledim. Ey dünya, kimise kırmadım, ne de incitmedim. Niye beni yazabat çar eyledim. Her gün yaralarımla baş başa boğulurum kimsesiz. Ben kime ne eyledim ki ey hatırlasaydım. Ölürdüm. Kahrımdan ölürdüm. Özlemekten ölürdüm. Sevgisizlikten ölürdüm. Açlıktan ölürdüm. Yalnızlıktan ölürdüm mesela. Üşümekten ölürdüm. Kötülükten ölürdüm. Hırsımdan, hainlikten ölürdüm ben. Hatırlasaydım. Sen benim gibi.
haseden bir dalga gibisin tripliyken. Telafi yok eline batarsa ki aşkta diken. Bedenlerimiz yakınken bile uzağız senle söyle. O halde nasıl gireyim kalbine kilitliyken. Sevgi bana lazım başka tenler sularsın. Aşkı bende bulansın sen yüzümü soluk kılansın. Oksijensiz günüm sen çektiğim dumansın. Sen başka bedene göleyken bir bana karşı duransın. O anda düşünüp kalbin çılgınca gerilmesi. Ataklar su taşıyor bak o halde benim nesin. Sen yokken odamı dağıtıp beynimin delirmesi. Bir kez de kaçma gel ki yüreğim artık delinmesin. Sırılsıklam uyandım lan uykudan yeni. Rüyamda iterken gene düşünmeden sırattan beni. Farklıca tonlarında sessizliği göl kenarında aramak karlı kızım. Sen gündüzü göster, gördüğün bir gülün geçmişinden izler. Nasıl bir kısırlık bu yalnızlığın diyeyim artık. İnsan sevmese de arada sırada özler. Sırtıma vurduğun her zincirimde varsın. Her yarım, her yarın, her hüzünlüğünde varsın. Sevdiğim her gözün, yanaklarına karsın. Varsın da her yönüme darsın. Bir kelebek olsam da ömrümü feda edip bir gününe. Ömrüne ömür olurum, ekerim gözlerine ay ışığı, saç teline güneş, çölüne su, yıllarına aşk tohum, yıldızlara sor beni yar, bulursan el ver, yazık, koşamadın mı bir sevdaya derler, sensiz diye adet ettim gözlerime yârim, ağlıyor benimle gök, bulut ve yerler, yârim, biz seninle sevmek için doğmadık mı, karanlık çerçeveler, bu güneş doğmadı mı, ölmeden önce korkularını yolla, yârim, hala göz altlarına dolmadım. Neredesin? Bilsem hiç durur muyum? Duyar gibiyim üzgünü. Nasıl ya gurur mu bu? İnançlarını sorgula. Aşktan hiç anlar mı? Hayır gözüme bir şey kaçtı. Rüzgarı çağlar mı? Bozkır'a meydan oku. Hatta bir ara demlen. Kalbin artık kalbim. Vermem. Alamadım seni onların ellerinden. Hakkını helal et lütfen. Ufak bir odadayım. Bilirsin yastığımı. Bir tek başın eksik. Hissedersin yastığımı. Hissedersin. Duyarsın bilirim hatta son dördüne gelirim bu defa ölmeden de dönmem. Ağlamıyorum bu gözyaşları dinden de bitip bitip gelmesi biri zaten her gün kanlı gözüm. Eceli getirir anlık ölüm sabret bir dördün kaldı yanına gelmeme helal et gözüm. Ki gören de seni dudaklarımı kızılcılatır.
damar mı kan dolanır içimde maral sürüsü gazir gele gele papruzumu inan gözümü nefeste kiram adını çağırmağa göre dilde vazının adısı gazir eline yüzüze dayanırsan sonra sağ elin uzadırsan sevgiye bile uzadırsan sesin dudağına nazlanır hayat gede gede yazlanır hayat gede gede yazlanır Suya gözüm sataşır Bunu daha yaxşı bilirsen Sana sarafım yaraşır Adını çağırmağa göre Gözlerini de süzdürürsen Hele ne olur gözlerim Saçlarını da ortaya aşır Parutarını yen oynayır Göz baka baka doymayır Nefes almağa beni koymayır Parutarını yen oynayır Göz baka baka doymayır Nefes almağa beni koymayın Papruzumu inan gözümü nefeste kiram Adını çağırmağa göre dil damağının acısı kaçır Sen ile yüzüne dayanırsan Sonra sağ elin uzadırsan Sevgiye bile uzadırsan Sesim dudağına nazlanır Hayat gede gede yazlanır Hayat gede gede yazlanır Gözüm sataşır Bunu daha yaxşı bilirsen Sənə sarafım yaraşır Adını çağırmağa göre Gözlerini de süzdürürsen Hele ne olur gözlerim Saçlarını da ortaya aşır Pantarını yen oynayır Göz baka baka doymayır Nefes almağa beni koymayır Pantarını yen oynayır Göz baka baka doymayır Nefes almağa Arrangement by Pamba. Seni vuran senidin Gece olsa görerem karanlık
hiç bana yaraşmaz. Yüreğimde sakinlik, üzüm var. Bana bir iş göster yalansız, düz bakım eşkin gözüne. Bana bir iş göster zamansız, bitmesin öz özüne. Bana bir iş göster içinde, sevgi tapılsın kum kaderi. Beni vuran sen idin, gece olsa görenem karanlıktan. Beni vuran sen idin, seni çıkarmıştım bataklıktan. Beni vuran sen idin, ahı demiştim sana menem kalan. Beni vuran sen idin, seni çok sevmiştim.